Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi jama'ana hadza jam'an marhuman wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man 'azzama Sya'bana wattaqallaha ta'ala wa 'amila bi ta'atihi wa amsaka nafsahu 'anil ma'siyah, ghafarallahu ta'ala dzunubahu wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilkas sanah minal balaya wal amradi kulliha." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Shadaqallahul azim wa shadaqan nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibtidaul kalam, awai mula phon haba ari teuh, seukeunab goresan garisan mandah dan pujoe, geutanyoe puwoe keupada Sang Khaliqul Ma'bud peunyayang hamba Allah Azza wa Jalla. Keupada Sang Ilahi Rabbi Maha Suci lagi Maha Kuasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nyang Maha Esa, Allah nyang Maha Bijaksana, dan Allah lah Maha Segala-galanya. Di mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyang sangat berbahagia raya nyoe seunantiasa hantom pré neulimpahkan rahmat dan nikmat nyang sabe mangat geutanyoe rasa. Di antara seukian banyaknya nikmat Allah nyang mantong neuubah, di antara jai-jainya nikmat Allah nyang mantong neupeutingga, dua nikmat nyang rayeuk nyang sabe taceugot-ceugot dan tapeugah-peugah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Ngon iman tateusoe-soe Allah, ngon Islam taturi toh nyang hak, toh nyang batil, toh nyang haleue, toh nyang hareuem, toh nyang dihalal, toh pula nyang telah diharamkannya. Muslimin, gurée-gurée ulôn tuan, ureuëng syiek ulôn tuan, sidang jamaah pendengar dakwah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya pula lé Allah Subhanahu wa Ta'ala nibak malam nyang sangat berbahagia raya nyoe, mantong neukeubah umu panyang, sehat badan, paih pikeran. Bak bandum nyan Allah bi peuluang, hikmahnya Allah bi keuseumpatan keupada geutanyoe hamba untuk ta'abud, berubudiyah, ibadah kepada-Nya. Muslimin muslimah, kaum mak, kaum ayah, sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, dum nan jai nikmat Allah nyang mantong neupeusinggah, dum nan le nikmat Allah nyang sabe-sabe neukeubah keupada geutanyoe hamba, sayang lé hamba hántom pernah meunyadarinya. Bukti hántom pernah tasadari, hántom pernah tasyukuri. Bukti hántom pernah tasyukuri, ubit rasa junjung tinggi bak geutanyoe hamba di atas segala perintahnya, dan mantong ubit rasa junjung tinggi bak geutanyoe hamba di atas segala larangan-larangannya. Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi sirra wa alaniyah, ata nyan hana bak tanyoe, bahkan sebahagian manusia hana sama sekali. Hadirin wal hadirat, kaum mak, kaum ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahai sering tadeungoe-deungoe, tabaca dalam Al-Quran atau dalam penyampaian gurée keupada geutanyoe dum. Allah neumarit dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum." Sibarang kasoe mantong di antara hamba-Ku, kata Allah, mensyukuri di atas segala nikmat-Ku, jawabannya, "La azidannakum," niscaya Aku tambah di atas nikmat, nikmat di atas nikmat. Sibarang sigasoe mantong jisyukur di ateueh nikmat Lôn, kata Allah, niscaya Lôn tamah, tamah keu jih nikmat di ateueh nikmat. "Wa la in kafartum," dan di saat hamba Lôn ia berani ingkar, dikufur di ateueh nikmat nyang Lôn bi, seolah-olah ata nyan ata na keudroe, seolah-olah ata nyan ata ipeugét keudroe, seolah-olah bandum nyan deungon faktor keupintaran droe keudroe. Nyan janji Allah, "Inna adzabi lasyadid." Bahwa sungguh azab-Ku sangat pedih, kata Allah. Wa minal ma'lum, janji Allah itu pasti, jauh lebih pasti daripada matahari terbit di ufuk timur dan terbenam di ufuk barat. Nyang na sagai bak tanyoe, watée geupeugah lé Allah, "Inna adzabi lasyadid," bahwa sungguh azab-Ku sangat pedih, nyan keudeungaran bak tanyoe biasa-biasa saja. Watée tadeungoe lé tanyoe ayat nyan, keudeungaran bak tanyoe hamba biasa-biasa mantong. Peurtanyaan jih pakon biasa-biasa mantong. Padahai Allah ka lheueh neupeugah bahwa sungguh azab-Ku sangat pedih. Pakon tanyoe hana meurasa yo keupada azab nyang telah dijanjikannya keupada hamba-Nya? Jawaban jih beuh sagai dan sangat, dan sangat sederhana. Kiban cara inoe hai mi tayo keupada azab Allah, seumeuntara Allah hana taturi? Kiban cara inoe geutanyoe galak dan rindu keupada syeuruga Allah, seumeuntara nyang meuciptakan syeuruga kita tak dapat mengenalnya? Padahai lam siuroe-uroe, di ateueh peue mantong amaliah ibadah nyang geutanyoe keureuja, ka jeulaih dan ka pasti jawabannya bandum kareuna Allah. Seumayang kareuna Allah, puasa kareuna Allah, boh zakeuet kareuna Allah, meuseudeukah kareuna Allah. Allah hana zakeuet. Sehingga hana hireuen óh takalon lam desa-desa atawa lam gampông-gampông. Pakon ureuëng makin teuga ibadat, makin brôk pakai. Pakon ureuëng makin teuga beuramal, makin meukurek parék até. Pakon ureuëng watée teuga geumeuratéb, makin meujipreuk peunyakét até lam tuboh, lagée meujipreuk kulat cupung, kulat watée musém ujeuen laju. Pakon meujipreuk peunyakét batén lam tuboh, seumeuntara ibadah na? Jawaban jih sangat sederhana, karena ibadah na, tapi Allah hana taturi. Muslimin, ureuëng siulôn tuan, sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga di Imamul Haramain neupeugah dalam kitab Kifayatul Awam, Hana sah ibadah sidroe-droe ureuëng apabila ureuëng nyan na ibadah, tapi Allah hana tateurimong. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe nyan persoalan, ka jeulaih jalan keluar jih adalah jak mita ileumèe. Meunyoe nyan persoalan, ka jeulaih solusinya adalah menuntut ilmu pengetahuan agama. Karena hana makna saboh boh ibadah, hana makna saboh boh amaliah, bila mana ibadah dan amaliah tersebut geutanyoe kerjakan tanpa dilatar belakangi atau tanpa didasari lé ilmu pengetahuan agama. Tapeubuet saboh boh ibadah tan ileumèe, nyoe ka jeulaih mardudatun la yuqbalu, Tuhan tulak leubeh-leubeh. Óh tapuasa kon ngon ileumèe, óh taseumayang kon ngon ileumèe, geutanyong lé ureuëng nyan, model nyan ibadah, model nyan amaliah, geubri pahala lé Allah? Jawaban jih geubri. Kiban cara geubri pahala nyan? Singoh óh maté, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn na kupuasa seumasa donya." Tata cara puasa nyang membatalkan puasa nyan ho ilèe. Mangat takheun ju hana muphom. Lôn, ya Allah, na kuseumayang, na kubuet macam sebagainya, haji, umrah. Uroe nyoe, ya Allah, janji Droe neubri pahala keupada lôn. Teuh pahala. Pahala nyang geubri lé Allah Taala keupada ibadah nyang hana ileumèe. Pahala nyang Allah bri keupada hamba nyang hana ileumèe, beuntuknya geucok pahala nyan geupasoe lam pang, geupéh bak muka, nyan cok pahala. Muslimin, muslimah, hadirin wal hadirat, kaum mak, kaum ayah sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ukeue nibak nyan, salatu wassalaman saban sari sabe. Beuneubeutôi rahmat dan sejahtera kepada sidroe pangkulée alam, sidroe jancongan alam, sidroe nabi di antara sekian banyaknya nabi pilihan, yaitu Rasul Mustafa Muhammad ibni Abdullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang mana lé baginda Rasul nyang ka lheueh neuba geutanyoe daripada alam nyang hina, dari alam nyang menyembah patung Lata dan Uzza kepada alam nyang mulia, yakni menyembah Zat Yang Esa, Allah Subhanahu wa Taala. Pula lé baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah mampu membumikan syariat Islam di seluruh penjuru Jazirah Arabia, bahkan troh kepada seluruh penjuru dunia. Sehingga geutanyoe uroe nyoe ka tameuagama deungon saboh agama nyang hak. Ka tameuagama deungon saboh agama nyang suci lagi murni, nyang cuman agama nyang neutueng lé Allah Subhanahu wa Taala adalah agama Islam. Sehingga sibarang gasoe mantong manusia yang mau mengikuti jejaknya Islam, pasti manusia tersebut akan mendapat sejuta kemuliaan dan kebahagiaan. Seubalik jih, bila mana na manusia, na hamba Tuhan nyang hana mau mengikuti jejak dan syariatnya Islam, manusia tersebut pasti akan mendapat sejuta kehinaan dan kebinasaan. Syariat Islam, hukumnya Islam bukanlah saboh beban. Jih merupakan salah saboh hukum Allah kepada geutanyoe hamba, jalan keluar kepada geutanyoe umat manusia agar mudah taudép inoe donya dan pula mudah bak taudép di yaumil akhirah. Artinya, bahagia inoe donya dan bahagia di akhirat. Ibu bahagia dua boh nanggroe, yakni nanggroe donya dan nanggroe akhirat yang kekal abadan abadi selamanya. Muslimin muslimah, hadirin wal hadirat, kaum mak, kaum ayah sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Seterusnya, salatu wa salaman saban sari sabe beuneubeutôi rahmat dan sejahtera kepada para al sahabat droeneuh sekalian, di mana lé para al sahabat nyoe kheueh nyang selalu setia didampingi perjuangan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik nyan di meja perundingan atawa di medan pertempuran. Neujak prang kafé beugadôh jahé bak manusia, gadôh sayang kepada aneuk, gadôh cinta kepada peurumoh, bahkan harta jeuet keureubeuen bak peuteumeuseue prang di medan juang. Demi teutegaknya saboh tujuan, terwujudnya saboh cita-cita, tertegaknya kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga lé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meuwasaf kepada para sahabat droeneuh nyan, "As-sahabi kan nujum." Sahabat lôn nyoe laksana bintang. "Fa bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum." Sibeurang gasoe mantong di antara umatku dan sahabat-sahabat, di saat lôn teungoh ka hana lé, ka lôn wafeuet, lôn ikot rumoh woe meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Taikot lé gata jejak-jejak sahabat lôn, ihtadaitum jawabannya. Niscaya terpetunjuklah sekalian mereka itu. Watée masa Nabi azan Jumat tiga. Watée masa Sayyidina Umar bin Khattab azan Jumat dua. Watée masa droe Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seumayang tarawih lapan. Watée trok bak para sahabat seumayang tarawih dua. Neukheun lé droe, "Oh, Teungku, undang droe keunoe kon jak peugah nyan, meusti nyan kupeugah." Karena judul jih menyambut bulan suci Ramadan. Lam buleuen Ramadan na tarawih, na puasa, na boh zakeuet fitrah. Paleng sagai meurumpok peugah meuhan. Meunyoe ka teulak ka hana peugah, bukeureubek-reubek yôh, bukeureubek-reubek lagée nyoe. Meusigoe-sigoe meunoe. Nyan kupeugah dan dua, nyan dua peusiap dah. Tinggai preh nyoe habéh mukadimah. Bang lagi nunggu hana can, beudôh jauh. Nyoe awai that kupeuingat. Meunyoe neupreh laju, hana peue preh habéh mukadimah. Ka jijaweueb. Meunyoe preh lagu, lagée nyan cit hana peue preh habéh mukadimah. Ka jeuet gulong nikah. Karena imam hana mungken lôn kujak keunoe, kuam lagu ikeue droe. Kuam meulicu ikeue droe. Aneuk peue di ukubah di dayah. Ukubah aneuk nyoe di dayah, yatim nyoe di kujak peunuhi undangan droe. Beudôh droe, neujak lakée, neujak peuleumah selera bak lôn, kamoe Teungku beuna lucu, beuna lagu, barô ék meudeungoe. Lôn ma sidroe pimpinan dayah. Sidroe gurée bagi aneuk nyoe walaupun hana malém bukan. Kukubah dayah, kukubah aneuk di, kukubah rumoh, kujak dakwah rumoh, sengaja kuak peugah lucu, kuak peugah lagu. Nyan peue tapak rumoh saboh sidroe. Nyang golom, nyang golom. Jadi nyan nyawa, nyawa. Sabab nyan ka mulai kreator nyawa, nyan kupiep man. Koi wa cok ke. Lalu peugah bak panitia hana moh kreator. Nyan nyang peureulée awak mak meunan. Ka deungoe lom. Oh, ganti tuan. Hadirin wal hadirat, kaum mak, kaum ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tarawih ureuëng nyang 20 rakaat. Titik. Hana tanyong, watée tanyong di lam buet nyan na majlis taklim, tanyong bak gurée-gurée, nyan jak gurée tanyong bagaimana referensi surahnya. Yang jelas, pakon ureuëng galak geuh seumayang tarawih lapan. Nyoe malam nyoe lam rangkaian buet, kutanyong keudroe, kujaweueb keudroe. Pakon ureuëng leubeh condrong tapeugah tarawih lapan keutimbang tarawih 20. Padahai masa sahabat Nabi jumlah rakaat tarawih 20. Takheun lé nyoe bagi sama lagée seumayang sunat awabin teungku nyan. Seumayang sunat awabin ka 20 rakaat jih. Nyoe kon peukanyang neunoh sunat awabin, nyoe bak ureuëng inong peukanyang. Hai mam. Kon peukanyang neudoh mak seumayang sunat awabin, peukanyang peukanyang. Na tom deungoe seumayang lam donya nyoe na di sunat awabin. Na, pajan tahu. Teungoh malam. Teungoh malam pernah nyang buet. Antara Maghrib dan Isya. Beda kata ngon tarawih, nyoe sunat awabin ada sekurang-kurang, ada sebanyak-banyak. Sekurang-kurang seumayang sunat awabin dua rakaat. Seuleu-leu seumayang sunat awabin 20 rakaat. Sama dengan 20 nyan sebanyak-banyak rakaat awabin. Dua rakaat nyan sekurang-kurang sunat awabin. Artinya, dua rakaat mantong tapeubuet, ka geubri hase pahala sunat lé Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe hamba. Berbeda dengan tarawih. Tarawih 20 rakaat, 20 rakaat. Bèk bayang teuk, berarti 20 rakaat nyan teungku seuleu-leu tarawih. Bèk mubayang sagai lam beuna até nyoe seuleu-leu rakaat seumayang tarawih 20. Sikureueng-kureueng seumayang tarawih lapan. Nyan ilôn hana peugah meunan. Nyoe leubeh sabab nyoe na kamera. Bèk teuh ya edit nyang keu peugah nyan. Ha, bahaya lah, bab. Ya, editing, ya. Nyang tapeugah nyoe, jih. Koh undangan. Ha, nyoe hana. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Pakon ureueng geutanyoe galak lapan 20? Jawaban singkat mantong mah. Meulaku lé ureueng gampông, droen udép nèk, lôn udép nèk. Droen lahé inoe, lôn pih lahé nèk. Sama. Pakon ureueng leubeh condrong keupada seumayang tarawih lapan rakaat ketimbang 20? Jawaban nyang peurtama ilèe karena di teungoh ya awai lah. Pane ka trép that. Tu'oh lé ureueng nyang teungku keunan peundapat seumayang tarawih lapan. Kon buku peundapat nyan. Nyan ureueng geutanyoe pakon meuteumé. Nyoe peunah bunoe Panton Raya. Idéh Panton Giri, ya. Teuma nyoe hantom kujak bak nyoe, walaupun ka kukoyo deungon lé. Enteuk kupeugah. Meuseu i Panton Raya seumayang tarawih 20 rakaat. I Panton Giri lapan rakaat. Nyoe ureueng beulomba-lomba kujak lé Panton Giri. Sabab idéh lapan. Sabab na peundapat lapan. Untông hana peundapat nyang dua rakaat. Seandainya na peundapat dua rakaat, mungkin keunan dia. Nyan taboh contoh, meuseu idéh Panton Raya 20 rakaat seumayang tarawih. Di Panton Giri lapan rakaat, idéh Gampông Paya dua rakaat, nyan mungkin keudéh dia. Nyan nyang nyoe bak ureueng laén. Nyang peureulèe peugah mah, bèk tiep peupaké Nabi ngon para sahabat. Kiban peungeurtian Ahlussunnah wal Jamaah? Alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin. Muslimin, ureueng chik ulôn tuan, gurèe-gurèe ulôn tuan, sidang jamaah, pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi wajar Nabi meuwasah kepada para sahabat droe nyan sekalian, "Ashabi kan nujum, sahabatku laksana bintang. Fa bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum." Sibarangkasoe mantong mau mengikuti jejak para sahabatku, niscaya terpetunjuklah sekalian mereka itu. Sabab di saat Nabi hana lé, ileumèe nyan neububah kepada para sahabat. Di saat sahabat ka hana lé ka lôn bak Allah, ileumèe nyan neububah kepada tabi'in. Di saat tabi'in hana lé, neububah kepada tabi'ut tabi'in. Di saat tabi'ut tabi'in pun ka hana lé, ileumèe nyan neububah kepada ulama salaf dan ulama khalaf. Di saat ureueng nyan pun ka hana lé, ileumèe nyan neupeutrön kepada alim ulama nyang mutaqaddimin. Alim ulama mutaqaddimin pih hana lé ka neupeuikot bumoe dua bak Allah Subhanahu wa Taala. Ileumèe nyan neuwarisi kepada alim ulama nyang mutaakhirin. Alim ulama mutaakhirin pun hana lé, ileumèe nyan neuwarisi dan neububah kepada alim ulama nyang muktabar, nyang na ateueh rhueng donya, nyang na sidroe dua lhèe gurèe-gurèe geutanyoe donya. Muslimin, ureueng syiek lôn tuan, gurèe-gurèe lôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, tanyoe bèk ilham deungon kalimat. Tanyoe bèk sok carông nyang yue carông. Teuh, tanyoe hana peureulèe patéh haba sahabat. Tanyoe hana peureulèe patéh haba para alim ulama. Tugaih tanyoe ureueng nyang meuneumat sesuai dengan Al-Quran dan Al-Hadis. Sesuai dengan Al-Quran. Bèk takheun bèk kaji bahasa Al-Quran. Bèk takheun bèk kaji bahasa Nabi. Kadang meubahasa ayah di rumoh. Hana muphom lom bak tadeungoe. Tanyoe nyang muda-muda gohlom meukawen. Takheun bak mak lôn, mak ka watèe meukawen. Gèt. Ka peureutôn ka buyue. Mak hana keudroe. Ngon soe ka meukawen? Ngon si Fulanah. Geukheun lé mak teuh. Man laén ka lheueh geu. Nyan ci deungoe nyang muda-muda nyang gohlom kawén, bah sama bah na kawén. Maklum nyang kawén, meusoe kawén, ngon aneuk bang pulan, ngon aneuk yahwa pulan, soe nan si pulan na, geuseuôt lé mak i rumoh, man laén ka lheueh geu. Lantaran nyoe hana muphom bah sama teuh, lantaran ka lheueh peue laén tu maka cincin. Nyang deuh. Nyan berarti teupeue mata, watèe geukheun lé mak, man laén ka lheueh geu, sama dengan mak hana setuju meunyoe zina nyan. Bukan tu kenapa apa? Hana peureulèe tajaweueb. Laén nyan ka lheueh geu, seulaén mati darah nyan ka lheueh geu. Hana peureulèe tajaweueb lé geutanyoe meunyoe muphom bah sama. Hana peureulèe tadeungoe bak mak lantaran ka lheueh peue laén hai mak, maka jih nyang paih bak mata. Watèe geukheun lé mak laén ka lheueh geu sama dengan mak hana galak geu. Watèe geukheun lé ayah aneuk laén ka lheueh geu sama dengan sang orang tua kureueng merestuinya. Buet hana restu ureueng chik, buet hana restu mak leubeh-leubeh, nyoe hana meurumpok keubahgiaan dan keudamaian seumeunjak di donya dan di akhirat. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Seterusnya, salatu wassalaman saban sari sabe, beutôi-beutôi rahmat dan sejahtera kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, alim ulama yang mutaqaddimin, alim ulama yang mutaakhirin, yang muktabar, yang Ahlussunnah wal Jamaah sekalian mereka itu. Di mana dengan berkat perjuangan mereka lah, yang pertama, ilèe phôn Islam nyang na idéh ladéh laôt neucok neupuwoe keu aneuk nanggroe dan keu aneuk bansa. Yang kedua, dengan berkat perjuangan mereka lah nyang ka lheueh neupeubleuet mata até geutanyoe dari manusia hana meuguna. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, uroe nyoe ka jeuet manusia nyang na manfaat bak agama. Dengan berkat perjuangan mereka lah nyang ka lheueh neutarek geutanyoe daripada leumbah keujahilan, neupeuteungoh geutanyoe keupada daratan nyang peunoh ileumèe peungeutahuan nyang lagèe nyoe rupa. Hadirin muslimin, gurèe ulôn tuan, ureueng chik ulôn tuan, sidang jamaah, pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ulama nyan meurupakan gurèe, salah sidroe makhluk Allah nyang hantom meuharab balasan jasa adalah gurumu. Salah sidroe hamba Allah ateueh rhueng bumoe nyoe nyang hantom pernah geuharab balasan jasa adalah hai mi gurèe. Sidroe gurèe hantom pernah geuharab balasan jasa pada anak didiknya. Sidroe gurèe hantom pernah geuharab balasan jasa pada murid-muridnya. Hantom pernah, walau bak geupeubuet jih apui apah aloh alah. Kon mangat mak bak peubuet aneuk miet. Idroeneuh peuet lé rumoh meukarat. I kamoe i dayah beureutoh macam daun. Karena rata-rata aneuk miet watèe ijak u dayah nan noh, nan teupeue peue iba, iba peurangoe yah. Peurangoe yah nyan nyang peuleumah bak kamoe gurèe. Pakon gata, nyan kon gata, bahasa dayah nyan deh. Nyan tapeugah bahasa Indonesia, dan tahu marah. Jadi hana peureulèe, bahasa transparan, mudah-mudahan mantong dapat dan mudah dipahami. Pakon lôn peugah aneuk miet rata-rata lam tuboh le ayah. Karena lam kitab geupeugah, tanyoe mak jeuet keu ureueng hasil dasar dari meusapat dua boh ie. Ie yah pun ngon ie mak. Di mana Allah Taala geupeugöt tuboh geutanyoe dari ie yah dan dari ie mak. Beda sagai bak padum boh-padum boh organ tuboh. Ie yah, yakni sperma sang ayah. Nampung oh, sperma. Nyampung, nampung nyan deungon sperma nyan ala-ala. Dan meunyan nyan teupeue, tu lom ni mantong. Sperma, nyoe na jak lai tu. Sperma yah geupeugah lé Allah Taala keu tuleueng. Tuleueng tanyoe. Tuleueng reungka tuboh nyoe jeuet kheueh dari sperma sang ayah. Oleh na urat. Urat nyoe Allah peugöt dari sperma sang ayah. Adapun asoe ngon darah, geupeugöt lé Allah Taala daripada ie ureueng chik inong. Sama dengan lom, lam tuboh geutanyoe le ata ureueng chik agam ketimbang ata ureueng chik inong. Jadi wajar dan pantas ikut lewat medis anak genetika daripada sang ayah. Gen. Makajih aneuk miet watèe jak beuet, watèe jak ulèe nyan rata-rata ayah di rumah. Tayue jak manoe, keudeh, tayue kheun alif, ikheun ba. Nyan ka jeulaih-jeulaih. Ena na pike nyoe bak tanyoe. Kupiah-kupiah kon ku tanyoe. Nyoe kupeugah nyang lewat. Teuma dua alif. Ba, alif lé keu. Nyan teungoh-teungoh tapeugah nyan, tinggi ngon kupiah nyoe. Teungku. Nyoe lé keu ngieng. Teungku. Peue lé teungku nyoe teungku jih. Droe pat bloe kupiah nyan. Ni gimana dia nyoe? Kupiah-kupiah ke lé keu bloe. Keu kata nyan leumah nyan. Peue lé keu nyan kupiah teungku. Kau menolong dulu ayah Allah. Ha, kena nak ayah. Nah, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, gurèe hantom pernah mengharap balasan jasa, baik balasan jasa daripada murid dan santri-santrinya. Itu yang pertama. Bak tapeubuet mak, keu mangan. Tapeubuet saboh aneuk. Nyan pike iban. Nyoe hana meucéh lôn. Pat mantong neujok beuet aneuk. Meuseu neujok beuet aneuk, aneuk idéh Seulimum, idéh Ureueng Patah. Atau neujok beuet aneuk, aneuk bak Abu, idéh Ulèe Glé, idéh Kuta. Teuseurah. Tapi nyang bèk sagai neukheun-kheun keu gurèe aneuk. Pakon teungku bèk bukheun-kheun keupada gurèe aneuk, karena hana malém aneuk. Inoe na noh. Akai aneuk, lheueh tapeubuet aneuk, tarah ni aneuk ni dayah. Nyoe kon diplai, ngat muphom. Lheueh tapeubuet aneuk uroe malam, tarah ni. Tapi umpeu-umpeu dayah. Nyan yah jih phon upat geutanyoe. Watèe geuduek bak keudè ié, gobnyan phon upat keu gurèe aneuk. Kutanyong bak droe. Tanyoe watèe tatitip sidroe aneuk bak gurèe, geupeubeuet uroe malam ikhlaih até lillahi ta'ala. Tanyoe phon nyang upat bak keudè ié keu gurèe aneuk. Peurtanyaan jih kutanyong bak droe, na paléh meuteura. Bèk na noe. Nah, tapi sidroe gurèe, ia tak pernah meminta. Seorang guru tidak pernah mengharap balasan jasa dari murid-muridnya. Itu yang pertama. Yang kedua, seorang ibu. Mak. Ibu hantom pernah mengharap balasan jasa daripada anak-anaknya. Walau sang anak hidupnya bahagia, walau sang anak hidupnya kaya raya. Hantom pernah sidroe mak geuharap balasan jasa bak aneuk. Hantom pernah tadeungoe narit bak sidroe mak geukheun bak aneuk meunoe. Keunoe na. Keunoe gam, bak aneuk droe. Kah neuk kareh uroe nyoe. Udeb beukeulimang deungon hareuta. Udeb kah neuk bahagia. Ka duek lam rumoh raya, macam dan sebagainya. Kupeuteupeue bak kah neuk. Ka bayeue nyang peurtama, ongkoh peulahé kah. Ka bayeue uroe nyoe ongkoh peulahé kah. Sabab watèe kuphon kah beujeuet u donya, nyan nyawöng bak ujong ôk kupreh-preh trok ajaéb kah. Bayeue hewan. Hantom tateumé sidroe ma geulakèe ongkoh bayeue bak aneuk ongkos melahirkan. Hantom pernah tadeungoe lam babah ma keupada aneuk, keuhai aneuk geuyue bayeue ongkoh meungandong jih. Geukheun bak aneuk keunoe, bayeue sewa. 9 buleuen ka inoe mangat-mangat mantong beuet dalam. Bayeue ngon ongkoh sewa. Padum bayeue mak, sibuleuen sijuta, 9 buleuen 10 juta. Tidak pernah sang ibu meminta. Tidak pernah sang ibu mengharap balasan jasa. Tidak pernah sang ibu mengharap belas kasih daripada anak-anaknya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe aneuk mantong hana tathèe droe. Tanyoe aneuk mantong hana tasadari droe dan. Bukti jih hai mak, droe ureueng inong bèk phon. Sidroe ma, peulara tujoh boh aneuk. Tujoh droe aneuk gohlom teuntèe, peulara sidroe ma. Kutanyong nyoe memang ata ureueng inong. Ata lôn peugah nyan mak, nyoe. Nyoe, nyoe. Sidroe ma, geuseumanoe tujoh boh aneuk. Tujoh droe aneuk Gohlom teuntèe ék jiteumanoe sidroe mak. Meunyo jih ka kaya, ka jititip ju tanyoe teuh. Mak pati jumpo. Nyoe peugah bang ureueng nyang dan. Sidroe mak watèe sakét aneuk nyoe, watèe neupok-pok, watèe neureusuek bak doe, neumak ka talai, peue nyang taharap? Boh puléh. Tapi meunyo sakét droe nyoe, jipok-pok, jimat ka talai, peue nyang taharap? Nyoe cara nyoe, ini peugah awak pantôn ngon ajaran. Ya harap maté, maté nyan brok ka. Lôn ureueng mak aneuk bini, sidroe aneuk ma dan aneuk peunan cikan. Ngak bèk raya ulèe, gurèe lôn peugah. Iba ngak bèk raya ulèe. Tamlai ulèe dari sidroe santri. Tanyoe nyang ka jeuet keu gurèe meunoe, ngak bèk raya ulèe. Aku seorang guru. Lôn sidroe gurèe, tapi murid seorang guru. Meunyo aneuk lagèe jakeuet, laén-laén phon mak droe, neukheun bak droe, lôn uroe nyoe seorang ibu, tapi aku anak seorang ibu. Ureueng agam, tanyoe nyoe ka jeuet ayah, aku seorang ayah, tapi jangan lupa engkau anak dari seorang ayah. Ha, makajih, sidroe aneuk, sidroe ma, ék peulara tujoh droe aneuk, tujoh boh aneuk, gohlom teuntèe ék jipeulara saboh ma. Óh sakét aneuk, lé ma geuharap puléh. Óh sakét ma, lé aneuk jiharap maté. Nyan inan beda ma ngon aneuk. Kesimpulannya, ibu juga itamong lam saboh, lam sidroe makhluk Allah nyang hantom pernah mengharap balasan jasa dari anak-anaknya. Keu gura aja dah. Tanyoe ureueng nyang paih na tanoh kiban menderita mak watèe meungandong, nyang paih keu gura pih jeuet, keu peungalaman pih jeuet. Peue beurani nyang paih? Ngat ka tu'oh kiban ureueng chik keu meungandong jameun 9 buleuen. Ngat ka tu'oh. Ho nyang jak geuba nyoe. Jak seumula geuba nyoe, jak geuba nyoe. Nyang peutalok, geujak dakwah lagèe nyoe, geuba nyoe. Nah, nyoe kupeugah nyoe lagèe mah keu buat studi-studi ureueng-ureueng hamil nyoe. Kon kujak ngieng-ngieng, jak git-git ureueng mumè nyoe beutôi. Tapi brok that mah, meunyoe tanyoe hamil, tajak deungoe dakwah, teungoh-teungoh dakwah, tajak, nyan cukôp brok. Tanyoe mumè, tadeungoe dakwah, kami nyan bak majlis ilmu. Ha, lheueh nyan, ya, oh, cukôp brok, cukôp brok. Deungoe pat brok, peureulèe deungoe pat brok. Ha, deungoe meunan. Apa tu? Meunyoe tanyoe hamil, teungoh tadeungoe dakwah, tabeurangkat hai tadeungoe lé ngon gara-gara hana trok hu keu hampat keu selera tanyoe, beudôh nyoe. Nyan hai mak, geulantoe nanti mak aneuk lam kandungan, geulantoe luwa tiep haji, jaga meunan. Nyoe aneuk luwa tiep bak kah meunan. Tadi apa? Nyoe buku benda nyoe bèk roh hai kah nyoe. Anda apa? Nah, nyang gohlom, nyang gohlom lé. Ngaji peugah ayah nyan nyawa, nyawa. Lantoe takheun mak bak aneuk lam kandong, lantoe takheun, nyoe aneuk wasiet teuh. Oh rayeuk kah deungon oh lahé ureueng nyan, boh inong boh agam. Mak wasiet lam nyoe, nyoe buet-buet peugah dakwah lagèe nyoe, bèk roh that kai kah. Nyang lantoe takheun, oh, jiwoe, na laén lom buku nyoe. Nah, muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Biasa mulai ni. Ada yang kata harapan, tak jauh. Tapi orang 15 meter. Abang balik mai awal. Abang buka rumah yang pulang tu, kubri droe, pak lôn mak, nyang peuna bungkoi ka peugalong bungkoi dari pak bunda, ho, ho. Nah, abang yang kawan. Kan ada dakwah. Bukan dari kubat dia, menyambut bulan Ramadan, rumah yang bukan apa, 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 apa. Maka boleh. Jadi hana yang tekan. Dia fikir kamu dakwah yang dibalik. Ada mangat nunggu, nunggu jula-jula. Enteuk pada nunggu elok ni, ibi sedekah. Ada mau apa? Kalau yo kita okey. Dah mangat nunggu. Dan dua-dua jula malam tu. Di bulan. Sép ngon peulom nyan. Sép ngon seudeukah nyan, awak droe, tengok cit meulah. Inoe hak lôn dulu. Nah, ya. Di kamoe pendakwah, dua macam gurèe-gurèe dakwah teumasuk lôn. Di kamoe mah jak dakwah hana peugah keunan bu na. Ureueng pun jak dakwah keunoe hana teuka hana. Berarti dua inong hana pike teuka hana, oke. Bahkan ureueng watèe na dakwah hana pike teuka, hana teuka, hana pike lé media pun sama pike belum. Tuhan dah terima, kapreh jadi. Nah, nah, nah. Tak ada, ini boleh peugah. Nyang boleh peugah mak nubuat dia. Karena Nabi geupeugah, apabila taduek dalam majlis ilmu, nyan tamsilan pahala nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, lagèe ka lheueh tapeubuet seumayang sunat 100 rakaat. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ka beureh ibu. Kembali kepada ibu. Tanyoe ngon tanyoe mak dah hamil ngon tanyoe nyang agam. Nyan nyang paih keu guru nyan, watèe dua balek mak jak dakwah tanyoe ikeue, jak rumla tanyoe ikeue, jak meudoa tanyoe ikeue, jak bak tujoh peucit tuha macam sebagainya, geuba tanyoe ikeue, ho nyang geujak tanyoe ikeue. Oh, geuéh, geuéh sajan, geuéh linteung, meukarat deuh, geuéh gom, takot beutôh. Nyang meunan-meunan bak imam nyoe. Tapi hana pernah pun, ka bayeue, ka bayeue, ka bayeue. Ka bayeue, oh, inoe. Hana pernah ibu meminta. Hana pernah sang ibu mengharap balasan jasa. Nyang paih kiban, teungoh-teungoh beudôh bawai. Nyoe peue muda, peue batin. Uroe, uroe. Oh, hana teujé, oh. Nanti payah jaweueb modal. Hana peue. Uroe. Uroe nyang coblang. Nah, ini. Nyoe patéh ubé nyoe. Tapeugah bak aneuk piada. Boh aneuk lôn, boh aneuk lôn. Nyang paih bak nyan, yue cok u patéh saboh keu, oh, yue atueng bak pui. Yue u peugah gelo keuyeung, rot. Urut inoe aneuk keu, peue boh. Yue jak-jak, jak. Tuju meuleueng. Lheueh ikat nyan, peue boh. Ka lheueh ikat nyan, ka. Jak, jak. Peue buleuen. Kon sibuleuen mayu. Peue buleuen tidak. Ya. Itu yang dia ada yang, peue makna beuralom nyan? Nak keterima tu. Nya, kan? Si muda yang dah berapa tu? Nak keterima tu. Ka keterima tu. Ka macam-macam. Nyang meunan lah, seolah-olah meunan. Ngat teudoh, maka jih rata-rata. Geutanyoe inong watèe ka lheueh tameulahirkan nyan ka teuterima. Karena ka pernah tameulahirkan, meunan kheueh mak lôn jameun bak geupeuet lôn keunoe donya. Hadirin wal hadirat, kaum mak kaum ayah, gurèe-gurèe lôn banmandum, sidang jamaah pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, sang ayah. Makhluk Allah nyang keulhèe nyang hana pernah meuharap balasan jasa, nyan ayah. Meunoe mak, ka taterima. Teuh mak, man waladatka, orang yang telah melahirkan engkau. Ummuka, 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 ibumu, ibumu, ibumu. Kafir. Yang terakhir ayah. Ia hana pernah geuharap balasan jasa bak aneuk. Rot ah, alu alah, uroe hana meuhi malam, malam hana meuhi uroe, bak nyang mita nafkah. Bak nyang mita pèng puwoe keu aneuk, bak nyang mita breueh puwoe keu keuluwarga. Tapi seorang ayah hana pernah meminta kepada anak-anaknya. Tanyoe bak kampung contoh, contoh. Boleh jadi ayah pula, ayah jadi ayah. Di masa lalu mah hana tika lom. Diajoh SD 6 thôn, SMP 3 thôn, SMA atau nyang seuderajat nyan 3 thôn. Diajoh beuet 5 thôn, 6 thôn, 10 thôn. Hantom pernah, hantom pernah sigoyang watèe rayeuk tanyoe leumah phon bak nyan. Keunoe lé. Preman ureueng nyang ka jeuet keu guru. Preman ureueng nyang ka jeuet keu guru. Preman ureueng nyang ka jeuet keu PNS. Macam sebagainya. Ngieng. Nyoe dari SD sekian anggaran habéh. SMP sekian anggaran habéh. SMA pun sekian anggaran habéh. Timu keu abeuet, dum noe habéh. Ka ka dum. Kaya. Baik. Na tanda ayah laén. Oh, na ayah laén tu. Oh, meunyoe na ayah laén nyan, berarti ya nyang terlanjur jeuet ya, jeuet ya. Yah nyang terlanjur jeuet ya, tinggai ka jeuet ya nyan na. Kiban yah terlanjur jeuet ya, bak rumah ayah nyang putih bintang tu lé, ka jeuet ya. Ma laén, na Walaupun lôn peugah ilôn hana, tapi na, meunyoe na bak lôn peugah tanyoe, berarti ma ngon yah. Ata teulanjur jeuet keu ma, meunyoe yah teulanjur jeuet keu yah. Lam peuté tikang ka lé tubrok, jeuet keu ma, jeuet keu yah, yah nyan. Meunyoe yah geumeunikaih deungon nikah nyang sahih, deungon nikah nyang sah, tidak pernah kita jumpai seorang ibu, seorang ayah mengharap balasan jasa daripada anak-anaknya. Muslimin muslimat, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hantom peureumah, geupeuleumah buet lé yah. Jak sikula dunoe bri péng, kajak beuet dunoe bri péng, putra lôn kajak beuet dunoe bri péng, nyoe dunoe bri péng, pajoh uroe dunoe bri péng. Hantom pernah. Hantom pernah. Hai, sini ngon nginan ni, ngat bri yah. Berarti malam nyoe untuk dakwah ka hana pun laén, bri ma ngon yah ngon laén. Nyang peureulèe peutanyong bak tanyoe nyang ka jeuet keu dum, teumasuk lôn. Nyang peureulèe lôn tanyong bak tanyoe nyang ka jeuet keupada ayah. Nyang peureulèe lôn tanyong bak droeneuh, hai mi, geutanyoe nyang ka jeuet keupada sang orang tua. Neujaweueb hana payah lé lagèe nyan. Saboh-boh aneuk tapeurayeuk. Bèk peugawée, SMA dah. Dari Aceh tapeurayeuk hingga SMA, sidroe-droe jih padub habéh anggaran. Kira. Nyan tu bèk nyang hana buet untuk dewa, kira-kira nyan tu. Saboh aneuk tapeulahé, tapeurayeuk jih dari Aceh tadi. Dari Aceh, lah lé SMA. Sidroe-droe jih padum tapeuhabéh péng. Sidroe-droe jih dum na tapeuhabéh biaya. Sidroe-droe jih dum na tapeuhabéh anggaran bak tapeuudép hingga ka dewasa. Ha, jadi tu tanyong aja, maka itu rasa. Dan itu yang kata rumah api tadi. Kata mana nak kena terubah buku dah. Macam kelak kan. Seolah-olah tanyong kan anu. Maka di awal cara peugah orang, tanyoe orang seorang ibu, tapi jangan lupa engkau juga anak daripada seorang ibu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Makanya takzim geuruncik lagèe nyan. Nyan jameun pernah lôn peugah, takzim geuruncik watèe khutubah uroe raya bak masjid, man pajan nyan teurijatkan. Meutingan dan lain. Bukti nyang ada-ada udah kujak noh, ramé hana teurijat droe keunoe. Nyan lôn lagèe lah hana bukti udah kujak kan. Nah, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, salah saboh takzim geuruncik. Sidroe sahabat Nabi geutanyong, "Ya Rasul, kiban takzim geuruncik?" Takzim geuruncik huköm jih wajéb. Ka jeuet, ya Rasul, meunyoe ureueng chik teuh mantong na. Meunyoe ureueng chik teuh hana lé, bah. Ureueng chik teuh ka meuninggai. Kiban na wajéb takzim mantong? Mana takzim peumulia na wajéb mantong tapeumulia walau ureueng chik teuh ka hana lé? Neujaweueb lé Nabi masa nyan, wajéb. Ureueng chik teuh mantong na i donya wajéb tatakzim, ureueng chik ka geuwoe u akhirat juga wajéb tatakzimi nyan. Pertanyaan berikut jih geutanyong lé para sahabat sekalian, "Ka jeuet, ya Rasul, meunyoe ureueng chik teuh mantong udép, oke lah ka tatong takzim. Meunyoe ureueng chik teuh nyang ka hana lé, nyan kiban cara tatakzim?" Meunyoe neupeugah lé droen, ya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajéb nyan tatakzim. Cara takzim kepada ureueng chik teuh nyang ka hana lé. Neupeugah lé Nabi, pertama dengan jalan ziarah. Tajak saweue kubu. Tajak meudoa, takirém pahala, tameuseudeukah, takasat pahala beutôi-beutôi kepada sang dua orang tua. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, cara takzim keu ureueng chik nyang ka hana lé kiban? Peumulia, meukeue soe contoh nyang hana lé? Ya. Nyang ka geuwoe bak Allah, nyang ka meuninggai sang ayah. Berarti kiban cara tatakzim kepada ayah nyang ka hana lé? Peugah Nabi berikut jih adalah tapeumulia adoe ayah teuh lagèe ayah. Meunyoe ayah nyoe na abang, sering takheun lé nyoe meunyoe Aceh abang yah abua. Tapeumulia adék yah lagèe tapeumulia ayah. Tapeumulia abang yah lagèe tapeumulia ayah. Bahasa Aceh jih tapeumulia bacut teuh lagèe tapeumulia ayah droe. Tapeumulia abua droe teuh lagèe tapeumulia ayah droe. Nyan cara takzim kepada ureueng chik nyang ka hana lé. Meunyoe ureueng tapeugah ureueng beutôi. Berarti cara tapeumulia, cara tatakzim ureueng chik nyang ka hana lé, Teungku. Tapeumulia adék ureueng chik, tapeumulia apa teuh lagèe tapeumulia ayah. Nyan. Berarti tapeumulia abua teuh lagèe tapeumulia ayah. Nyan. Ikei singoh buah nyang napa? Apa je lagèe asèe? Nyan hana urusan lôn nyan. Paih nyan apa? Paih nyan. Leubeh-leubeh gurèe nyang pertama kali geusurah bacut masalah hikmah daripada silaturahmi. Ilôn paling hana peugah lé. Tapi peugah di teumpat nyan ingat. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Lhèe droe ureueng di donya nyang hantom pernah mengharap balasan jasa. Yang pertama gurèe, yang kedua mak, yang kedua sang ayah. Mereka tidak pernah mengharap balasan jasa. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Takziman wa takriman lôn tuan. Yang pertama sekali kepada gurèe yang bersama, yakni Teungku Khatib Masjid, yang ulôn tuan peumulia Teungku Geuchik, seterusnya yang ulôn tuan peumulia tuha beuet, tuha lapan, tuha pakat, bandum-bandum ureueng tuha nyang meukaho deungon tuho. Seterusnya yang ulôn tuan peumulia Teungku Ketua Pemuda Kepemudaan, aduen-aduen sekalian, hadirin wal hadirat, bandum ulôn tuan kaum mak, kaum ayah sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ngat leungkap mak, ngat bèk penasaran ngon ka neuduek. Nama ulôn tuan Teungku Muhibbuddin bin Teungku Haji Muhammad Ali bin Teungku Haji Muhammad Hasan bin Teungku Abdurrahman. Nyan ka trok bai datu pula. Kena ya ulang juga tu. Seterusnya, jenjang pendidikan ulôn tuan, mi ayah sekalian, lôn hana panyang lé pula. SD 6 thôn, SMP Darussa'adah 3 thôn, Madrasah Aliyah Negeri Sigli 3 thôn. Lheueh nyan na jak teuk-teuk keuneuk jak u dayah, jak meuleumah-meuleumah mak. Cuman barang siuroe dua, 3000 dua, sithôn dua. Nyan pih jauh. Pat teungku droe jak beuet, lôn mak jak meunimba ilmu idéh di dayah Ruhul Fata Seulimum Aceh Besar. Ka, yang terakhir status. Status lôn, ya ayah sekalian, uroe nyoe ayah bagi seorang putra dan dua orang putri. Tinggai lôn teungku inoe pat, teumpat tinggai lôn mak, teumpat geubeuh abée dapu jameun lé ureueng chik inong ku idéh, i Desa Keutapan Masjid, Geumuroh, Kecamatan Geulumpang Tiga, Kabupaten Pidie Tuha. Teumpat tinggai nyoe pat teungku berdomisili, begitu lheueh lôn meukeuluwarga. Tinggai sajan ibu mertua didampingi oleh istri tercinta, dihiasi oleh dua orang putri dan seorang putra. Tinggai mak tuan droe nyoe pat i Desa Payang, Kecamatan Trienggadeng, Kabupaten Pidie Jaya. Ka teupat. Nah, alhamdulillah. Mukadimah ka lheueh, teungku pih ka taturi. Tiga teuk pulang. Meunyoe nyawoe, ka jeuet nyawoe. Meunyoe nyawoe dah, bawa lôn. Kan nyang ka teuka. Sabab meunoe imam, lheueh taundang gurée teuh, lheueh taundang jamé keunoe bak rumoh geutanyoe. Nah, ban beudôh tanyoe ya Allah. Lheueh taundang sidroe jamé keunoe bak teumpat geutanyoe, beudôh tanyoe rumoh teumpat ya Allah. Kutanyong cit, ente meuteumé lah. Lheueh taundang jamé bak teumpat geutanyoe, beudôh tanyoe ya Allah. Nyang peureulée geutanyoe, na peue? Na peue aja? Peue? Ngabée peue aja, ngagak akhlak, dua dia. Karena malam nyang geupeugah nyoe semata-mata ta'abbud, berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Buet ibadah memang tetap menang. Karena lhée boh faktor penghambat ibadah nyang manusia. Yang pertama, iblis. Iblis tetap dihalang ibadah manusia. Semenjak geupeujeuet phon peujeuet. Tugaih iblis tetap tentang Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Bék lé neupeumaté lôn, ya Allah. Meunyoe lôn ka neuusé dari syeuruga, neuhok keunoe u donya fana. Bék lé sagai-sagai neupeumaté lôn, ya Allah. Meunyoe lôn gohlom mampu dan sukses merayu dan menipu cuco-cuco Adam kelaknya. Allah geuteurimong doa dan tantangan Iblih. Bukti jih, lam 10.000 thôn tiga, Iblih geupeumuda lé Allah Taala. Karena ilakée lé jih beupanyang umu. Watée ka tuha, geupeumuda lé lom. Watée ka tuha, geupeumuda lé lom. Memang meunan beutôi Iblih. Watée ka tuha, galak peumuda. Nggak droe jih mah. Umu ka 60 teupeu. Ngieng lom. Umu ka 60 thôn teupeu. Mantong jigalak boh-boh lipstik. Putra lom, mantong jigalak rebonding ôk, pakai kawat igoe. Nyang meunan-meunan, watée ka tuha teugalak peumuda. Ha, berarti nyan. Jadi, ata lagée jih umu ka 80 gapo, 70 gapo, mantong jigalak peucot-peucot ôk. Jih berarti. Karena salah saboh daripada sifeuet Iblih, óh tuha galak peumuda. Ka kembali kepada persoalan. Salah saboh daripada penghambat ibadahnya manusia adalah Iblih. Kedua, hawa nafsu. Hawa nafsu menjadi penghalang bagi ibadahnya manusia, karena Allah watée mencipta nafsu, neutanyong bak nafsu, "Ya nafsu, man ana wa man anta?" Soe lôn dan soe gata? Hawa nafsu menjawab, "Ana ana, anta anta." Lôn lôn, droe droe, lôn lôn, dua dua. Singkat jih bak kajulah, meucok nafsu geupeudeuek lé Allah Taala, geupeugrak lé Allah Taala. Sehingga jawaban jih baru benar. Neutanyong lé Allah, "Soe lôn dan soe gata?" Baru jawaban bak nafsu, "Lôn nyoe peujeuet droe, ya Allah, dan droe maha nyang peujeuet lôn." Itulah salah saboh daripada hikmah berpuasa, adalah mengekang hawa nafsu, membentuk iman dan takwa. Karena hawa nafsu nyoe cuma diipoh lé jalan ibadah puasa. Nyang keulhèe, penghalang ibadahnya manusia, nyang keulhèe adalah manusia itu sendiri. Nyang jeuet penghambat ibadah manusia, nyan keuh manusia. Contoh nyang keuneuk keu, nyan contoh. Itu udah dijaga awak ni, ni. Nyan, toh sampai haram. Watèe jak dakwah, mè nyan. Upeue mè nyan? Ngon na alasan bagaih jih lé awak. Preh jimoe jih, beudah jak awak. Han jimoe nyan nuweng lé peue Ibrahim. Nuweng, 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 nuweng lé peue. Nyan sama dengan pakai awak jih. Watèe pakai awak jih, kai moe jih, beudah lôn, beudah lôn, teungku lakèe idin nyan, itu ai. Teungku lakèe idin nyan, apa yang tahu, macam tu berai nyan. Nyan meunyoe lagèe nyang beulau, nyan meunyoe lagèe nyang akai, mak lagèe lôn peugah meunoe, keulantoe wasiet bak aneuk. Nyoe aneuk kupeugah, oh rayeuk kah ngon bumbong tanyoe, dah teukai roh kah. Keulantoe wasiet meunan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Adapun dakwah geutanyoe nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe, judul jih kubaca ayat. Jadi, dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Meunyoe nyan judul mak sama dengan dakwah geutanyoe pada malam yang sangat berbahagia nyoe keulah saboh piasan. Dakwah lôn nibak malam yang sangat berbahagia nyoe keulah saboh lelucon. Sehingga di dalam jih terdapat banyak lucu, terdapat banyak lagu, nyan mak hana peue neupreh bak lôn ata nyan bandum hana. Meunyoe hawa na gata meunan teungoh neubi ide lam rapat. Watèe dakwah, peue dakwah mulod, peue dakwah Rajab, peue dakwah menyambut bulan suci Ramadan, terserah apa itu dakwahnya. Neubi pendapat. Untuk toke bèk tacok lé nyang kurha. Mutakhir mata dia. Berarti meunyoe peureulèe lucu mak kubi ide. Meunyoe peureulèe lucu nyan toke diacok mantong Haji Umar. Meunyoe peureulèe peucai lagu dijak mantong si Beureuget. Nyan le lagu maji. Numpeue na, iték na, manok na, ubeue na, ma-ma na. Nyoe bakée dan teupeue. Jadi meunyoe dakwah ya dakwah. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe, walau han habéh muphom, walau han habéh lôn peugah, walau droen han habéh deungoe, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala beujeuet keu rahmat, beujeuet keu modal, beujeuet keu beukal. Oh tawoe tapeulikot bumoe, tawoe meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, Nabi neumarit dalam saboh hadis, "Man 'azzama Sya'bana wattaqallaha ta'ala wa 'amila bi ta'atihi wa amsaka nafsahu 'anil ma'siyah, ghafarallahu ta'ala dzunubahu wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilkas sanah minal balaya wal amradi kulliha." Nabi neumarit barangkasoe mantong meumuliakan bulan Sya'ban, ka jeulaih deungon beuseudeukah dan beupuasa. Wattaqallaha ta'ala, dan takwa ia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa 'amila bi ta'atih, dan berbuat amal dengan ketaatannya terhadap Sang Tuhannya. Wa amsaka nafsahu 'anil ma'siyah, dan jideueng droe daripada buet maksiat. Karena hakikat daripada ibadat hai ma adalah tarkul ma'asi. Tinggai buet maksiat. Meunyoe ibadat, ibadat laju, sementara tarkul ma'asi hana bak geutanyoe. Seumayang, seumayang laju, keubah buet maksiat nyan hana. Peue teuma lom, puasa, puasa laju, sementara maksiat keureuja laju. Karena hakikat daripada buet pantang di balik ibadat adalah keubah buet maksiat. Teungoh meunyoe na sidroe ureueng, geuseumayang, geuseumayang laju. Geukheun, geukheun laju. Geupuasa, geupuasa laju. Judi, geumén laju. Peue teuma lom. Geumeuseudeukah, geumeuseudeukah laju. Chip, lagèe biasa laju, apa chip na seudeukah. Nyan nyang hayeu that. Maka jih hai nyoe lôn teungku kamoe taubat. Kiban cara taubat? Meunyoe beureukoh hana u Jaiman, inoe ka u Jaiman. Peue lom? Meunyoe beureukoh hana puasa Ramadan, inoe ka puasa Ramadan. Meunyoe beureukoh kriet, inoe ka beureukoh. Mana na taubat nyan? Masalah jak Jumat itu kewajiban. Puasa Ramadan itu kewajiban. Seumayang lima waktu, seumayang mafruḍah, seumayang maktubah, itu kewajiban. Masalah taubat, ka jeulaih memperbaiki di atas segala dosa-dosa sebelumnya. Muslimin, ureueng siulôn tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, berbuat taat, menambah takwa kepada Allah, dan keudroe daripada buet maksiat, tapeumulia buleuen Syakban dengan jalan bersedekah dan berpuasa, nyan janji Allah kepada ureueng nyan, ghafarallahu ta'ala dzunubahu. Allah akan mengampuni dosanya, walau dosa satu dengan buih dan pasir di laut. Tapi ingat, nyan desya ubit. Adapun desya rayeuk, rauh jih teutap saboh. Tubu ilallah taubatan nasuha. Wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilka sanah minal balaya. Allah akan geupeuaman geutanyoe. Allah akan geulindungi geutanyoe dengan sebab tapeumulia buleuen Syakban, yaitu dengan jalan bersedekah dan berpuasa. Pane geulindungi minal balaya wal amradi kulliha, daripada segala bala dan daripada segala penyakit yang membahayakan jiwa. Muslimin, muslimah, hadirin wal hadirat, kaum mak, kaum ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Berhubung usia geutanyoe uroe nyoe, alhamdulillah, summa alhamdulillah, ka jitamong di penghujung buleuen Syakban. Arti jih menyambut bulan suci Ramadan. Nabi neupeugah dalam saboh hadis, walau ka sering neudeungoe-deungoe, keu bahan ulangan, keu bahan renungan, mudah-mudahan jeuet keu ileumèe keu geutanyoe dum na. Man fariha bi dukhuli Ramadan. Sibarang kasoe mantong merasa senang dengan gara-gara itamong buleuen Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Sibarang kasoe mantong di antara umatku, kata Nabi, seunang jih ngon gara-gara karab itamong buleuen Ramadan. Ngon gara-gara itamong buleuen Ramadan, nyan janji Allah keupada jih, harramallahu jasadahu 'alan niran. Seunang nyang bagaimana nyang meurumpok harramallahu jasadahu 'alan niran? Seunang nyang imanan wahtisaban. Sabab meunyoe tatanyong bak ureueng, nyan hana tadeungoe jawaban. Rata-rata ureueng seunang watèe karab itamong buleuen Ramadan. Meunurot basoe tatanyong, meunurot nyan jawaban. Tatanyong bak aneuk miet, tanyong na seunang karab trok buleuen Ramadan? Seunang. Tatanyong bak ureueng raya eumpeuen, seunang. Tatanyong bak toke-toke, nyan pun seunang. Di toke-toke watèe karab itamong buleuen Ramadan seunang. Pakon seunang ureueng nyan? Yum saka ié. Dari modal harga ubeut jeuet geubloe deungon harga nyang tinggi. Lé ureueng raya eumpeuen, Nyan pih seunang. Pakon seunang? Sabab na makanan nyang hantom geueu i luwa buleuen Ramadhan. Lam buleuen Ramadhan na ata nyan. Di mana makanan nyan i luwa buleuen Ramadhan, makanan awaknyan. Nyan lam buleuen puasa ka jeuet makanan favorit manusia. Ada apa? Pernah. Geulantong piôh heran. Meunyoe i luwa buleuen Ramadhan, makanan awaknyan, makanan awak keunan. Meunyoe ka buleuen puasa, ka bloe deh. Nyoe kon lôn peugah hanjeuet ojok neujok. Keu treb sama ureueng mampu. Hana, pane sama ureueng mampu ya. Kai lam kilo. Nyebut minyak tuboh beuna mah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Seunang nyang bagaimana? Seunang nyang imanan wahtisaban. "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Di barangkasoe mantong puasa Ramadhan imanan wahtisaban, ghafarallahu, niscaya geupeuampôn lé Allah Subhanahu wa Taala dosa-dosa yang telah lalu. Tanyoe nyang bèk tuwoe ka lheueh lôn layi bunoe, ibadah, beramal, ubudiyah wajéb dilatarbelakangi lé ileumèe peungeutahuan agama. Seucara ileumèe, ecek-ecek meuteumé malam nyoe, beuet, peue teuma lé kheun deungon puasa. Arti puasa hai mak imsak. Arti puasa imsak anil muftiratis salasi bayatan nahari. Nyan takrif jih atau definisinya. Arti puasa tatheun droe daripada segala sesuatu nyang jeuet keu bateue puasa. Nibak takrif lam kitab nyoe, anil muftiratis salasi bayatan nahari. Lhèe boh nyang paleng meunonjol. Tatheun droe daripada lhèe macam. Bèk salah lôn tuan, nyang dapat membatalkan puasa sembilan macam. Teuma nyang leubeh meunonjol tiga macam, yaitu makan, minum, dan jima. Ék tatheun droe daripada makan, ék tatheun droe daripada jima, ék tatheun droe daripada minum di saat dahaga. Pakon lhèe boh nyoe sangat meunonjol? Fa innaha mu'dhamu ma tashtahihil anfusu. Karena lhèe peukara nyan hase manusia nyang hana ata nyan lhèe. Ureueng nyang hana makanan hase, hana jeuet hase, saboh teuk hana jamaah nyang pih hase. Nyang kong jamaah, hana peutrang hana. Manusia hase udép nyang hana lhèe peukara nyan. Hana makan, hana minum, hana jima. Meusti na nyan. Bukti jih nyan, hakikat daripada puasa adalah mengekang hawa nafsu. Paneuk bahasa jih nyang ureueng ngaji ulama, peue teuma lé puasa nyan? Puasa nyan koh heuem. Seulama mantong neumeuheuem, berarti hana puasa. Contoh bangai nyoe. Oh, puput. Kira-kira ka paléng ka neutreun keudeh budaya deungon. Bukan nyang baru puput. Ha, puput. Jak bloe. Jak bloe makanan. Keu cundoi-cundoi bloe. Keu aneuk kalang-kaling, aneuk kalang-kaling bloe. Bèk kiban nyoe bèk pama. Bèk that jai ureueng nibeukan. Ini deungon, ini deungon, ini deungon. Nyan watèe tangieng uroe tiep pupot hana meucéh badoe nyoe deungon, meunan cit badoe nyoe deungon raya. Tiep pupot peunoh ureueng lam pakai. Inoe ureueng peunoh Honda payah tatu'oh baru jeuet aja. Inoe, nyoe pupot keunan ya bloe, nyoe ya bloe, ya peue nyang na bloe. Pandai geuteupeue lé nyan habéh badoe. Geuteupeue lé nyan, peue na jih kaba nyoe, nyoe bloe, nyoe peue bloe, meuteun na urusan boh luti goreng, nyan, nyan pih bloe. Mungkin kiban. Nyan sama dengan mungkin hai geukekang hawa nafsu. Sama dengan ia sedang tidak berpuasa. Keudroe deungoe, nyoe mak, nyoe droe deungoe jeuet ileumèe, nyoe hana nyoe droe deungoe, ka pasti sakét até nyoe. Meunyoe mantong meuheuet nyoe, mantong meuheuet jih, berarti nyoe belum maksimal dalam berpuasa. Karena arti puasa, koh. Ka, woe lom baca contoh nyoe, bloe nyoe, bloe jih, nyoe teupeue lé aneuk lôn habéh. Nyang buet rumoh, gadée jeuet keu meja makan. Dua kali nama meja makan dan itrek, iyup sungai. Ya, kira-kira apa tu mesti, buka puasa. Nyoe contoh macam buka puasa hampir poh 7 pas contoh. Dan hana peugah tu. Buka puasa peureulèe. Buka puasa teutap ghurubus syamsi, lhok mata uroe. Nyoe contoh, contoh bak penyampaian. Buka puasa poh 7 pat. Nyoe kan poh 6 boh nyoe ka bungéng nyan. Kawan lé bungéng nyoe deuh pun kubu. Bungéng ateueh hana galang-galang jih ka bungéng mata. Na peugah beli-beli ya, wah, apa itu? Jadi begitu poh 7 kureueng 3. Nyan kan kata Allah kan, na ureueng beurabot umat na. Beurabot umat, beurabot umat, ureueng tinggai, nyan beurabot umat buka mata. Ya tak, karena itu beurabot umat. Kepada seluruh muslimin dan muslimah, ka jeuet buka puasa dan ka watèe buka. Nyan nyang peugroh lagèe nyan. Nyan kan. Ipadai watèe buka puasa, na buka masa peue? Jamaah pengumuman kepada muslimin dan muslimat itu kau boleh jalan-jalan. Mungkin kau tahu ni. Tukang nyoe, tukang jih, tinggal beutôi luar biasa. Jangankan dia main kawin, main maghrib. Meuhabéh pajoh, nyan habéh pajoh nyan hai ma. Kon watèe ka keujadian, watèe geubloe phon nyoe di peukan nyan ka geubloe nyoe habéh. Tapi geubloe jih, pakon? Karena gobnyan hana meungukang hawa nafsu. Hai kontrol hawa nafsu. Padahai hikmah beupuasa untuk poh hawa nafsu. Hai, watèe hai meuhabéh. Untuk makan ni, watèe ka habéh baru dia ambil nafkah. Ini ngon buka. Ka habéh lé, mi caluk habéh lé, bucai habéh lé, kira-kira karab deng, nyan baru teuka. Tok-tok yue pitoe muspon lé, buka. Kan. Gohlom kupeue mi caluk neupajoh. Lah na soe lé pom ka habéh baru yue bèe. Biasa ureueng na watèe ka habéh lé baru bèe masak. Ka habéh lé baru seudeukah keu tetangga. Ka habéh lé baru jok keu ai. Nyan model seudeukah hai ma. Mampu dukung nyang model nyan seudeukah jeuet. Jeuet bukan jeuet. Geubi pahala geubi. Teuma nyang afdal seudeukah kan barang nyang ka galak droe. Meunyoe buet harta mak dan tuboh droe keupada ulèe geubi, walaupun hana ikhlas. Ente meunan. Sidroe ureueng geubi pahala lé Allah Taala dan seudeukah, pahala ikhlas. Sidroe ureueng na geubi pahala seudeukah lé Allah Taala, kon pahala ikhlas, pahala poh kriet. Karena aturan seudeukah nyan nyang tajok ngon jaroe ureueng, bèk jiteupeue di jaroe. Ikei nyan ada di seudeukah dekat dengan. Keunong seudeukah barô muphom, nyan barô ya tinggai. Kan bantu beurah. Tinggai, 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 tinggai. Nyan keu ureueng nyang seudeukah bèk nyan tu. 50 ribèe seudeukah bèk tinggai. Nyan, di pahala nyan teuma hana ikhlas. Geubi. Hana geubi pahala, geubi pahala nyan kon rot jalur ikhlas. Rot jalur ék geulawan kriet droe. Ék lawan rot jalur kriet droe. Sabab ureueng kan watèe kriet lucu. Na deungoe kriet keudroe. Bakhil ngon tabkhil. Na ureueng kriet keudroe, na ureueng kriet keudroe. Nyoe kuboh contoh lé kriet keudroe. Péng na, geupajoh jeuet, geubloe han. Nyoe, ha, kai bagang. Droeneuh dah na deungoe jeuet. Nyang bang yau bukan nyang hawa kurang dulu. Geubloe ék, péng na, pantang hana, kai na dikeue. Nyan hana bloe. Padum lam bunoe? 20 ribèe, bang. 15 ribèe jih, 20 ribèe pokok, 15 ribèe lakèe. Pai bi. Oh, nyan leubeh bang ni dulu. Nyan leubeh. Dua lagi kan, nyan kah ni kami, leubeh cukup. Jak lam madé nyoe keuduek nyoe. Nyoe Teungku Serai. 25 ribèe. 8 ribèe jih, nyang bèn-bèn jih ka seterusnya. Nyoe hana deh, jih hana deh. Karena klik keudroe padahai awak-awak. Ujong-ujong jih ho ya. Ya mita keu bak lheueh. Nyang kira-kira bak lheueh nyan lheueh ribi le murah. Brok-brok wéh. Pokok jih le murah. Nyang kira-kira tu watèe geuwoe rumoh, droe geudroe, mak aneuk miet droe, aneuk geudroe, mie-mie droe. Bloe boleh. Apa? Geutheun, geutheun, geutheun droe. Nyan ureueng model nyan. Ureueng model nyan. Geutheun droe habéh-habésan, bang bloe. Padahai péng na. Ureueng model nyan nyang peureulèe peuingat, nyang peureulèe cerita, nan tujan lheueh bron. Idéh, bak idéh tu, bak khauri gob. Nya, kan jak khauri gob, bang Lino. Ngieng keunoe, ngieng keunoe gaya jih. Nya, Lino geujieue, geujieue keunoe sigoe, geujieue keunoe sigoe. Nyan kèe HP lam kuah gob. Inan mabé. Geubloe uroe hana. Inan mabé. Dua bak petai idang. Kira-kira idang jilunut, idang jilunut. Aktif jilunut. Padahai Nabi ka lheueh geupeugah gambaran. Nabi ka lheueh geupeugah, nyan kan ada paling tu. Salah sidroe aneuk yatim nan geuh Umar bin Salam. Keu Umar bin Khattab. Nabi watèe ka na raseuki beliau nyan geuundang aneuk-aneuk yatim rumoh, geubi bu aneuk yatim, geubi makanan dari 10.000, sabab masa nyan Nabi keu beliau. Tak silap, tak peugah, tak komplain. Geubi makanan. Jadi Umar bin Salam meudoa lom Nabi. Roh geulukot, roh tangan likeue. Roh geucok, roh ruti nyang na ikeue nyan geupèh bak jaroe Nabi. Pajoh ikeue roh. Maka dengan buet pajoh ikeue roh nyan kadang-kadang teuka lé tu. Akhlak cara peumajoh Rasul. Akhlak cara peujamé Nabi nyang ka contoh bak Rasul. Akhlak makan nyang geuba lé baginda Rasul keupada umat-umatnya. Jadi, peue jeuet keunoe, peue jeuet keunoe, nyang beda ngon tu. Nyang biasa, kan? Mai droeneuh bukan sering jak khauri. Di kamoe teungku nan noh. Kamoe hana lé baju ubak khauri. Nyang beda. Awaknyan bukan na nyang buka idang. Oh, buka idang. Idang nyan jih bulat, bulat bagoe. Meuteuk bahasa teungku jih, oh, beutôi. Titik lah lé. Nyan iweng nyan, idang. Pakai. Iweng idang nyan, titik keutik, bodoh deungon. Dikeulingon nyang mantap akai tu, nyan kali ya. Nyoe pabran. Namai dah tunggu kau tunggu ulai dah, kamu nyan. Tiga mau tunggu dan jangan manian nyan hati dah lain. Oh, sira nyan. Peue lah sira nyan hana bahas, nyata nyang bak ureueng tuha. Ada ureueng tuha. Nah, nyan dah peue. Berarti, nah, sira. Lagèe ureueng geutanyong meunoe, "Teungku, jeuet takurban?" Nyoe kon masalah kurban, perbandingan macam. "Teungku, jeuet takurban kambing gasi?" Sabab syarat binatang kurban kon bèk yue asoe, bèk na cacat. Maka kambing gasi nyan kon hana cacat. Kiban tan cacat kon ka yue asoe, ka hana lé pun sae dua nyan jih. Jeuet takurban? Jeuet. Peugah jeuet. Nyan kon contoh. Kecuali gasi, kambing gasi. Kambing gasi jeuet takurban. Jeuet walau ka yue asoe. Maka peugah lé teungku jameun payah tempel ngon manok agam ngon saboh. Barô jeuet takurban kambing gasi, geupeugah lé teungku jameun. Barô jeuet takurban kambing gasi, tamé manok saboh. Geulantoe asoe nyang ka gadôh nyan. Keu teungku jih peugah, "Iteunyoe meunyoe buet peuleuh-peuleuh teungku nyoe beda pahala. Teungku nyoe hana beutôi, teungku jih hana beutôi, iteunyoe jih nyang beutôi that." Ridho dan teungku. Nah, deungoe. Meukiban teungku tacok tikam, geupeugah lé teungku jameun. Meunyoe takurban ngon kambing gasi, nyan payah tamé manok saboh. Geulantoe asoe jih nyang ka yue. Watèe tanyong bak gurèe-gurèe, jeuet takurban kambing gasi, jeuet, kana geupeugah lé kitab jeuet. Meupakan cit teungku jameun meunyoe takurban ngon kambing gasi, tamé manok saboh. Nyan bah lôn jaweueb malam nyoe. Peue na jaweueb, pakon teungku jameun. Watèe tasie kambing gasi, geuyue tempel ngon manok saboh. Ya, banci beo tangan. Soe tu'oh na nyang hanjeuet pajoh sie kambing, berarti pajoh sie manok. Hana that. Jadi hana empat nyang jeuet dawa. Nah, hadirin wal hadirat, kaum mak kaum ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kepada Allah. Kriet keudroe. Cukup brok kriet keudroe. Jadi masalah jak khauri, nyan hana jeuet bak akhlak. Nyan ingat lôn tanyoe kan na tabeuet saboh kitab, empat na gurèe lôn untuk meunyelah peugah. Tanyoe na tabeuet saboh kitab karangan almarhum, Allahyarham, Allah maghfir lahu, gurèe beliau bersama, ureueng chik beliau bersama, yakni Abu Lampôh Pala di Teupeh Raya. Kutanyong ilèe sigohlom kupeugah kamoe, "Ulôn mat nyoe gurèe nyoe Abu Mali Teupeh Raya?" Nyoe. Abu Malik Bireuen na geukarang saboh kitab, ingat lôn nan kitab nyan Qulubul Azim. Nyan neupeue na peunoh nyan, teumasok adab jak bak khauri. Teumasok geupeugah lé Abu lam karangan-karangan kitab akhlak Abu, teumasok tanyoe agam dari jak khauri geupajoh bu lé rumoh bayeue. Baru ya, nyoe kon. Watèe ka keunong khauri peugah nyang laén, hana teuleumbu peunoh. Gampang ureueng agam dah, gampang ureueng nyang gede. Nyang pada buat mai, kata raja, kata guru. Nyang yue jak dia buang dia. Khauri. Ka leupah bri dia tepuk kan dia. Kena tukang-tukang ni buat takam gama, takam hata, hata. Nyan ban, tapi nyan takalon dalam karangan kitab akhlak almarhum Abu Hurairah, geupeugah lam kitab karangan Abu. Tanyoe dari jauh ni, bayu mula ke rumah. Bèk jak poh kuah na rumoh. Deuneuh. Ha. Nyoe inong-inong hana meugun. Dapu-dapu hana maha. Nyan teutap lom akhlak meunan nyan. Nyan ureueng meunan nyan, biasa nyan watèe yue khauri bak, insya Allah tu. Bang, teumalam na ka khauri bak. Deh, alhamdulillah. Deh, insya Allah tu. Alhamdulillah tu. Nyan itu trik tadi. Tiba kai malam nyang khauri. Ha. Lheueh bajèe Maghrib, keuneuk irong. Geupeu lé Teungku Samadiyah pèt dari nyoe. Watèe kira-kira ka habéh Samadiyah, ka geupok jaroe Teungku nyan baru raya dunia. Lam yalid wa lam, nyan dia. Nyang nyan tu keutat Jawa, umpama iti meunoe-meunoe, iti, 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 ya Rab, doa, bak nyang kunci. Pada nyan, lam. Baru gua di mana, apa? Ya, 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 lam, lam, ni ka jubang. Nak kubri nyan. Kamoe tahu, Teungku Samadiyah bunyi Nabi. Hantom Teungku Samadiyah. Hantom Teungku, watèe baca doa. Tugaih pih. Nyan ban. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mai lagi kamoe Teungku. Kamoe Mak Ida Muhammad. Kudu kamoe Muhammad. Tapi Teungku nyang na baju, kamoe na Teungku, beo, beo. Beo, beo. Ramah Teungku, beo. Pane na nyang kèe ka hana peutéh raya. Sementara makanan mama nyang tu, masa binoe beliau. Bukti watèe tarék idang tu, inan nyang teuh habéh. Bak idang nyan, bak idang ulèe. Oh, nyan ka butunggu. Bunoe jih ku asisten. Jadi kèe hana asisten, kau peue raya peue asisten. Anak kau keumalèe lom, kau pantai raya. Asisten, asisten sama dia. Punya anak, anak punya dia. Ya, apakah hana mè asisten guna? Hukum bahaya raya. Ka, tapi yang bau tu raya pun. Ini baik guna mè, kena tahu dah. Bukan, apa zaman umat kan. Ureueng jameun, ureueng Aceh. Boh ureueng Pidie nyan, boh ureueng Pidie nyoe. Pidie nyoe, beureusa Pidie. Nyan bak ureueng Pidie na istilah saboh. Na kaedah saboh. Peue kaedah jih? Meunyoe tajak khanduri, tatiti-titi, tatiti-titi, taduek di dalam tuboh. Walau seudeukah han saban geubagi, nyang khauri sama ngon neukon. Hana payah ulang lé. Nyang nyoe watèe jak-jak khauri, sok-sok, sok-sok lé nyoe. Nyan lé ilôn nyoe, ilôn nyoe, ipike lé rumoh, rumoh tanyong babeh. Ha, untuk kèe jak ngon upah raya ampun babang peue babeh tu. Padahai buat ajudan. Ha, ni malam nyoe hana kubri ajudan. Nyoe lé habéh keunoe, berarti putroe yo baca raya. Bukai. Deungoe beujeulaih. Meunalah hadirin muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Berarti kamu sedekah, kamu sedekah apa? Lebih mana? Ini yang lebih pahala. Kamu sedekah berapa, berapa, berapa? Atau tinggal tu, merasa tinggal, merasa kehilangan motor ben. Lebih pahala? Lebih. Tapi kalau jadi ikhlas. Karena teuingat, harap geubri pahala, harap, talawan piet lam jiwa droe. Sidroe ureueng teuka, thom nyoe. Nyan geubri pahala. Geubri jih. Harap geubri pahala, harap seunang até gob. Keunyan kan beuna keuh lé droe bri gob. Jak ibadah ié. Kamoe wai nyoe. Jak peulapan bikah nyoe. Peututôp bikah. Nyoe, nyoe lé ié. Aduh, cit. Ié ka jeuet. Hai, nyan bri jih. Apa upi bawah ni? Peue, peue, peue. Lom nyang upi nyang asai beuna plus susu. Mabök pih tu. Nyan lagèe nyang meutunyok pada jok goe. Satu kali lagi, kata dia tu. Ha, kana meunyan nyoe ka jalan keu jeuem. Mi kau jeuem. Hai, minum dah ni. Apa kami apa? Nah, kalau di luar pun tak ada lagi. Nyan ié ka lheueh. Mi ka lheueh. Nyan lagi apa? Dah, dah, dah. Jeuem ni. Apa jeuem? Nyan model nyan jalan api kau, bi bala. Jawaban ni kubi ji. Hana jalur tauhid, hana jalur tapeumangat até ureueng laén. Seunang jih watèe Nabi ié. Seunang jih watèe Nabi goreng. Seunang jih watèe Nabi, tapi, tapi, dan tapi. Walaupun cara pih model nyan, tapi geubri pahala lé Allah Taala na. Buet suet harta dari langkeh droe, buet suet harta dari droe jok ureueng laén, geubri pahala tiga jalur. Pertama, na geujok rot jalur ikhlas, na geujok rot jalur ék talawan kriet droe, na geujok rot jalur ék tapeuseunang até mukmin nyang laén. Muslimin muslimat, hadirin wal hadirat, kaum mak, kaum ayah sidang pendengar dakwah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kepada definisi puasa. Arti puasa, imsak anil muftirat bayadhan nahari, anil muftirat salas, takheun droe daripada lhèe boh peukara, makan, minum, dan jima. Pakon lhèe boh peukara nyan nyang sangat menonjol, padahal nyang membatalkan puasa masih banyak. Karena lhèe boh peukara nyan, fa innaha mu'dhamu ma tashtahihil anfusu. Manusia sangat dirindu kepada lhèe peukara nyan. Hana manusia meunyo hana akan nyan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, akan nyan atai gila, atai galak lé nafsu. Hakikat daripada puasa meunoe adalah takoh nafsu, takoh hon, koh buet, koh hon, koh makanan ngon puasa, koh minum ngon puasa, koh galak keu ureueng inong juga dengan berpuasa. Nyang keuh Nabi-nabi nyan. Dalam hadis yang lain, "Ya ma'syarasy syabab, wahai para pemuda, man istata'a minkum al-ba'ata," sibeurang sila soe mantong di antara gata kana kemudahan, ka kuasa, ka mudah geubri lé Allah Taala, "falyatazawwaj," maka hendak engkau mengkawin, maka hendak engkau menikah, maka hendak engkau berkeluarga. Wahai para pemuda, kata Nabi, meunyoe gata ka kuasa, meunyoe gata ka mampu, maka mengkawin oleh. Lanjut, "Wa man lam yastati' fa alaihi bisawmi." Wahai ma'syarat syabab, wahai para pemuda, seandainya bila mana gata han sanggob tameukawen, gata hana kuasa bak tameukawen, nyan keuh gata huköm jih alaihi bisawmi, maka puasa oleh. Pakon geubri jalan keluar solusinya berpuasa kepada ureueng nyang hana meukawen? Karena puasa nyan dapat dikontrol hawa nafsu. Sama dengan hanjeuet poh syahwat. Hanjeuet pajoh ubat untuk maté syahwat. Karena untuk maté syahwat, tetap ngon jalan berpuasa. Cerita hikmah daripada berpuasa adalah mengekang hawa nafsu, membentuk iman dan takwa. Muslimin hadirin wal hadirat, kaum mak, kaum ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Berarti ngon nyan tabaca pun. Meunyoe hana jalan kawin, terserah keu alasan. Deungoe alasan bukan nang kawin. Oh, nang kawin. Nang kawin. Hana siap ke? Nang kawin hana siap kan? Hana pèng lom. Nang kawin nang kawin nang pèng. Pèng lom. Nang ya leh. Dah bukan nang kawin lom, balik rumah. Hana meukawen lom, beutôi. Hana buet lom. Meukawen julée, oh, lé sampai na buet keudroe. Itu na bèk murah. Ini yang baru lom kawin. Sebelum kawin, hana buet. Oh, lom kawin, kana buet. Buet lahé orang yang kedua. Nyang buet, hana laén. Trok na. Jadi hana alasan. Oh, meusti na alasan bukan hana kawin. Hana kawin lé. Hana kawin lé. Engkau bekas. Meuri ka lheueh lagèe di rumoh hana bi ngon inong nyan. Man, ka lheueh ma meunan hana kawin lé. Mak, meunyo hana bi kèe kawin lagèe inong nyan, hana kawin lé. Nyan gampangan. Hana istilah bahasa Bamèe, "Kutunggu jandamu." Bahasa "Kutunggu jandamu" nyan iduek bak agam peuninggi. Bak ureueng peuraka. Bak peuté han trép leumo, leumo peuté tumoe itak ikan tu nyang udah nyang maha. Inong dia saboh dia nyan. Hana urusan ngon bangsa bak nyoe, tapi kita talawan kudrat Allah. Han tatem atô, han meuneurimong atô leubeh geuatô lé Allah Subhanahu wa Taala keupada leubeh hamba. Han tateurimong atô, karena ibadah nyang paleng rayeuk lam dunia nyoe adalah menerima qada dan qadarnya Allah. Kiban nyang ka geuatô lé Allah. Sabab talawan Allah membahayakan iman. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, yang terakhir, Nabi neumari, "Khamsatu asya'a tuhbitu shauma." Di sampéng kita jaga ayat dapat yang membatalkan puasa, mesti si ateueh tanyoe nyang ka puasa, maka jih lôn peugah meunoe mesti diawali, dilatar belakangi lé ileumèe pengetahuan agama, tajaga cit dari perkara-perkara yang dapat dibangun pahala puasa. Nabi neumari, "Khamsatu asya'a tuhbitu shauma ay tubtilu thawabahu." Na limong boh peukara nyang ibateue atau ibangun pahala puasa. Beda bateue puasa ngon bateue pahala puasa. Meunyoe bateue puasa, puasa nyang ka bateue nyan wajéb qada. Meunyoe bateue pahala puasa, puasa sah, pahala tan. Karena Nabi geupeugah, "Dok jai umat lôn puasa, tapi pahala bagi awaknyan tiada lain dan tiada bukan, melainkan deuk dan dahaga." Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, nyang ibateue pahala puasa adalah al-kazib. Tulen. Yang kedua, al-ghibah. Ghibah nyan gosip. Nyan bak gosip nyan ka keuntée iteubiet lom an-namimah. Namimah nyan meunyoe keu lé ureueng Aceh lalat mirah tu. Haba inoe bak buet keudeh, haba ideh bak buet keunoe. Ngon haba keudeh geuyue gob, ngon haba keudeh meukat gob. Nyan buet ideh tu. Tinggai lam kitab An-Nawadir geuceurita, bak saboh uroe mak ideh ijamén bak Fir'aun. Ijamén bak Fir'aun, itotok bak Fir'aun. Bukan beutôi lé Fir'aun. Beutôi Fir'aun. Fir'aun nyan udeb di watée masa Nabi Allah Musa. Jih mengaku droe Tuhan. Ijak ideh rumoh jih. Ka beutôi lé Fir'aun. Ideh lé Fir'aun, "Hoi luwah." Ikheun lé jih luwah, "Kiban cara ka peugah droe Tuhan? Meuke luwah ka droe Tuhan, Tuhan mai." Bukan itu. Jak tanyong. Kiban cara jak ngon bangun. Kum jak bola-bola ba dah. Ikheun lé jih. Itu lé Fir'aun peue haba dah. Hana lé, peue dah. Peue haba meunyoe? Nyang peureulée kujak bak kah, kuat nyan. Soe paléh, tanyoe dua teuh. Soe paléh? Nyang tadi ini, bahasa lain, bahasa soe paléh tanyoe dua teuh. Ka jeulaih nyoe lé Fir'aun nyang hai keu paléh na, paléh lôn, paléh kah lah. Hai Iblis. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Meunyoe paléh lôn, oke, hana masalah. Teuma lôn butuh jawaban, butuh alasan, intan kah paléh lôn. Ngon kah. Paléh kah hai ni. Bak kah na saboh sifeuet. Haba nyoe ka peusalah, haba salah ka peunyang. Haba beutôi ka peukon, haba kon ka beutôi. Nyan nan paléh kah. Itu lé Iblis ngon tanyong, "Oh, nyan kon paléh ôn." Kon, kon paléh nyan. Nyan kon paléh, ka deungoe lé peugah, kon paléh nyan. Usian, nyan lôn tugaih ku. Tugaih, tugaih. Pane na paléh? Haba salah ka beutôi, haba beutôi ka salah, haba nyoe ka bukan, haba kon ka nyoe. Nyan kon paléh, tugaih. Tugaih paléh nyan. Jadi, mina ureueng lampôh nyan ureueng hana peue paléh. Tugaih nyan. Ka deuh. Nah, inoe ka beungèh nyoe deh. Ka beungèh, beungèh nyoe ka jalan man. Haba bak jurông nyoe, bah bak jurông jih. Imeuleuh goh gara-gara nyoe. Nyoe ureueng mandum nyan mumang ulèe bak si. Susah ulèe minum. Oh, minum. Oh, bak si hana peureulèe susah ureueng nyan. Karena itu tugasnya. SK nyan dari Iblis. Idéh cok SK jih. Kalau bagi na bagi kan SK. SK camat, SK bupati. SK apa? Oh, meunan lah. Yang jelas kon SK Iblis. Tapi meunyoe ureueng meunan-meunan nyan, na namimah bak nyan, na ghibah, mupat nyoe, mupat keudéh, pubrok boh nyoe, pubrok boh jéh, haba inoe bak boh keudéh, haba idéh bak boh keudéh, imeukak boh, iyeuh lom gara-gara informasi bak nyan. Itulah peurangainya Iblis. Tapi Iblis ka lheueh jawaban. Pakon kah kai hai dari Fir'aun? Jawaban Iblis dibantah jih, lôn kon paléh gara-gara na kai nyan. Peue cit memang tugasku demikian. Nyoe balon dia ada. Nyoe lôn cuci. Hana sakét lagèe ulèe buki raya. Mungkin na pokok orang baru orang. Mangat itu bahaya. Oh, nyoe na beutôi, oh, jih na beutôi, beutôi that jih. Nah, nyoe na beutôi, jih na beutôi, pokok jih kritik saja. Ingat, geupeugah lé Imam Al-Ghazali, lé Abu Hamid Hujjatul Islam, Syekh Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, peugah lé beliau. Karena dia tiga takoreksi buet gob, tiga taloh buet gob, tiga deuh kebodohan dan kekurangan awak. Karena ureueng iri, udebnya tertekan. Geupeugah lé Sayyidina Umar bin Khattab, tanyoe nyang keuneuk iri hana peunah, santai-santai. Karena ureueng iri nyan geutamsilkan lé Sayyidina Ali lagèe ureueng jieb racôn. Ureueng jieb racôn keudroe, geuharab gob maté, na bangai. Hei, hei, deungoe lé. Sidroe ureueng jahat droe bunoh diri. Geupasoe ju racôn meunoe lam ié, seucara adat nyan jahat maté. Dan geuteupeue nyan maté. Nyan tujuan geujép racôn keudroe, nyang geubeuet lagèe nyan gob maté. Bukan nyang baru na ngon maté nyan. Nyang keudroe lagèe nyan gob tu. Tanyoe watèe tairi keu gob beureuséh, lagèe tajép racôn keudroe tu, tameuheuet maté gob. Nyang meunan, nyang meunan, nyang meunan ayah sekalian, hadirin undangan. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kehidupan ureueng iri adalah tertekan. Makanya ureueng iri watèe ka lheueh keunong, susah. Watèe uroe mak kon ureueng thot, seunang. Uroe nyoe tanyoe seunang. Teungoh sideh kaya, beusah sideh lom, sideh lom. Kaya pih kon ureueng thot. Karena pilihan kitab, al-mal jaa wa dhahab. Harta itu mudah datang, mudah pergi. Uroe nyoe bak tanyoe, teungoh bak sideh, teungoh bak sideh. Jadi, tiga na keunong gob, tiga susah geuh nyan. Teungoh seunang sideh, susah geuh nyan. Teungoh seunang sideh, susah geuh nyan. Berarti geuh nyan tertekan. Ureueng iri tetap udeb nyan tertekan. Di saat ureueng iri udeb nyan tertekan, ia akan mati dengan tekanannya. Jadi, hana peureulèe peureumeun, trép-trép, maté keudroe. Hana peureulèe peureumeun. Makanya, ngat seulamat. Ngat bèk ubah-ubah bai ngon keudeh. Ngat bèk ubah-ubah bai di keunoe. Geuyue jaga sikap. Indatu tanyoe jameun pernah geuubah kaedah. Peue kaedah geuubah lé indatu jameun? Tajak bak lingga. Nyoe na. Nyoe, teuingat lôn, manyak-manyak lôn berarti. Na lôn deungoe bak ureueng awai. Bak ureueng chik awai. Teumasok bak ureueng chik lôn nyoe. Peuingat lôn nyan. Tajak bak laku lingga. Tapinggang ban laku ija, taudeb ban kheun aturan, mangat seunang udeb gata. Tajak ban laku lingga, tapinggang ban laku ija, taudeb ban kheun aturan, mangat seunang udeb gata. Tameututoe bèk leupah-leupah lidah, tajaga nyang kon hak droe bèk tajak reupah udeb bèk loba. Tajak ban laku lingga, tapinggang ban laku ija, taudeb ban kheun aturan, mangat seunang udeb gata. Tameuruda bèk uma nyang meuriwang reulah teuh muka. Óh tamarit bèk seumbarang, ngon rakan bèk aniaya. Meunyoe tanyoe meupalawang kaulan, singoh hai rakan droe hai insan nyang seungsara. Tajak ban lagoe linggang, ka pinggang bala koi jang, tabuet ban kheun aturan, mangat seunang udeb gata. Tameututoe bèk leupah-leupah lidah, tajaga nyang kon hak droe bèk tajak leupah udeb. Bèk loba jak ban lagoe linggang, ka pinggang bala koi jang, tameurudah bèk u manyang, meuriwang rot ateueh muka. Tajak bak lakoe linggang. Leubeh kureueng mak meunan, keuneuk that lé indatu geutanyoe jameun. Neukheun lé droeneuh. Beusi meurai droe hana lagu tu. Nyan na lagu. Nyan gantoe peugah haba droe, keu jiyue gobnyan. Oh, jiyue. Nyan buoh jameun buoh kakak ni. Keu ngon teupeue jiyue tu. Teuma, hana urusan mak ngon gata nyan, karena Nabi geupeuingat tanyoe, leubeh gét pruet peunoh ngon tanoh, dan leubeh gét pruet peunoh ngon tanoh keutimbang peunoh ngon lagu. Jadi hana urusan. Masa nyang ka neukheun lagu, nyan ka lagu naseuhat indatu jameun keupada geutanyoe, agar teuhindar daripada maniaya gob. Udeb deungon aturan, agar keuhidupan leubeh sempurna. Udeb sesuai deungon aturan agama, agar geutanyoe mudah untuk tatempuh jalur bahagia. Leubeh-leubeh, Nabi geuwajéb bak geutanyoe untuk menuntut ilmu. Tarkut ta'allumi kabiratun. Tinggal menuntut ilmu adalah dosa besar. Bèk neubayang desya rayeuk peubuet zina, desya rayeuk tinggai seumayang, desya rayeuk tinggai puasa, desya rayeuk main chip, tinggai jabeuet, hana menuntut ilmu agama, juga dikategorikan dosa besar, termasuk kepada geutanyoe nyang tadi kuliah. Nabi geupeugah dalam hadis nyang laén, "Awwalu ma yajibu 'alal walidaini an ayyata'allama waladahu." Wajéb di ateueh dua mak untuk geubri ileumèe keupada anak-anaknya. "Allimu auladakum bi zamanihim, laisa bi zamanikum." Mudah-mudahan melalui mimbar dakwah nyang lagèe nyoe rupa, teuingat geutanyoe keupada saboh ibadah nyang na teumata, yakni berpuasa di bulan suci Ramadan. Karena buleuen puasa, buleuen saboh buleuen nyang geupeunan Sayyidus Syuhur nyang hana Allah bri keupada umat-umat nyang laén. Berpuasa di bulan Ramadan salah saboh keuagungan umat Muhammad daripada umat-umat sebelumnya. Mudah-mudahan di ateueh peue nyang geusampaikan jeuet keu bahan reunungan, atau meunyoe memang ata nyan ka sering neudeungoe-deungoe jeuet keu saboh ulangan. Bermanfaat hendaknya, manfaat uroe, manfaat malam, manfaat di donya, dan doa bak Allah Subhanahu wa Taala bermanfaat deungon di yaumil akhirah. Namun, sigohlom tagrak punggong, sigohlom tagrak tapak, sigohlom lôn trôn inoe lôn bi saleuem, sama-sama tagrak jaroe tabaca doa. Meunyoe kira-kira aku baca doa inoe mata kuong nyoe, ka jeuet beudôh jaweueb. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويدافئ نقمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الثناء ولك mulku wa laka syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Allahumma la tusallit alaina bi dzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqaka wa anta radin anna. Wakhtim bis shalihati a'malana wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis shalihin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Ya Allah, anta maqsuduna wa ridhaka matlubuna, a'tina mahabbatak wa ma'rifatak. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim lana ya Allah bi husnil khatimati was sa'adah, wa la takhtim alaina ya Rabbi maulana bi su'il khatimati wasy syaqawah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ya Allah, Rabbana ba'idna minal bala'i wal waba'i wat ta'uni wa ghairihi min kulli maradin muskila. Rabbana ya Rabbana taqabbal minna wastajib du'aana innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim.